pai reuni lo, ha. Alah, tengok ko nak. Ko sebut mantan lo kan. Karya ambiak ko. Kayaknya ambiak cik dah. Ha. Eh, banyak pantang abih. Deh, piti nak ado dah abih lah minyak ambiak ah. Wis lah, krimi sabuak mah. Basobok mantan nyasa kuti jawab mah. Onde, manelpon lo bala cek ko ha. Eh, bayo. Latihan lah. Wih, lah talambek den. Astaga, lah koyak lo bala cek ko ha. Eh, padiah lo bonyo tu. Tapi, kalau soboknyo mantan cinta, nak mamandang busuak ge doh mah. Cinta itu indah. Ayo, ayo. A few moments later. Lah 30 kali si bala manelpon lah. Telepon lah baliak. Kan kama se kamu ha, pai manjangak kamu kan? Mana ada, aku tadi pergi main futsal sama kawan aku. Oh, futsal. Oh, hebat kamu bersilat lidah yo. Kamu kecek aku ndak tahu kamu pai reunian duduak di sabalah mantan kamu. Hah, ndak ado doh. Aku pergi futsal samo Pandi tadinyo. Masih baduto juo kamu lai. Astaga, jadi muko baruak sia di snapgram Ara tu nan duduak di sampiang Mona mantan kamu SMP? Kecek kamu ndak tahu aku, jan aku pulo nan kamu duto-dutoan lai yo. Iyo, mendadak tadi, Dek. Dak, Dek, dak, Dek, dak, Dek. Kecek kamu ndak tahu aku, kini ndak usah kamu telepon-telepon aku lai.